Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Mae'n anodd credu hyn, ond dyma'r canfed sul yn olynol yn ddidor I ni wedi bod yn darlledu oedfeuon digidol. A fi'n gwybod bod nifer ohonoch chi wedi bod yn ein dilyn ni bob di sul yn ystod y cyfnod hwnnw. Felly gai ddiolch yn fawr iawn I chi gyd am eich cefnogaeth a'ch diddordeb hefyd yn yr oedfeuon hyn. I ni'n teimlo bod ni wedi gwneud llawer iawn o ffrindiau digidol newydd a mae hynny wedi bod yn braf iawn iawn. Felly diolch I chi am eich cefnogaeth a chroeso cynnes I chi i'r oedfa hon y bore yma a fydd yn oedfa Gymun ac os ych chi'n dymuno'r hynny â ni yn y cymun, gai ofyn yn garedig I chi I baratoi darn bach o fara a gwydred o ddiod. Ac fe gewch chi gyfle I wneud hynny nawr wrth I ni wrando ar ein hemyn cyntaf. Croeso cynnes I chi gyd. Adnodau allan o'r 9fed bennod o Efengyl Mathew a'r 4edd bennod o Efengyl Iowan. Yr oedd Iesu'n mynd o amgylch yr holl drefi a'r pentrefi, dan ddysgu yn ei synagogau hwy, a phregethu Efengyl y deyrnas, ac iachau pob afiechyd a phob llesgedd. A phan welodd ef y tyrfaoedd, tysturiodd wrthynt am ei bod yn flinderus a diamadferth fel defaid heb fugail. Yna, meddai wrth ei ddisgyblion, yma'r cynheuaf yn fawr, ond y gweithwyr yn bryn. Deisafwch felly ar arglwydd y cynheuaf, anfon gweithwyr i'w gynheuaf. Yn y cyfamser, yr oedd y disgyblion yn ei gymell, gan ddweud, Rabai, cymer fwyd. Dywedodd ef wrthynt,
y mae gennyf fi fwyd i'w fwyta na oeddech chwi ddim amdano. Ar hynny, dechreuodd y disgyblion ofyn i'w gilydd, a oes rhywun tybed wedi dod â bwyd iddo. Medda Iesu wrthynt, fy mwyd i yw gwneud y wyllus yr hwn am hanfonodd a gorffen y gwaith aroddodd i mi. Ond i fyddwch chi'n dweud, 4 mis eto ac yna daw'r cynheuaf. Ond dyma fi'n dweud wrthych, codwch eich llygaid ac edrychwch ar y meisydd oherwydd y maent yn wyn ac yn barod i'w cyneuafu. Eisoes y mae'r medelwr yn derbyn ei dal ac yn casglu ffrwyth i fywyd tragwyddol, ac felly bydd yr heiwr a'r medelwyr yn cyd-lawenhau. Yn hyn o beth, y mae'r dywediad yn wir, y mae un yn hau ac un arall yn medu. Anfonais chwi i fedi cynheuaf nad ydych wedi llafurio amdano. Eraill sydd wedi llafurio, a chythau wedi cerdded i mewn i'w llafur. Y sul diwetha, buon ni'n myfyrio ar y cerflun hwnnw Iesu. Crist y gwarchodwr. Mae'r cefryn mae i'w weld mas yng Ngwlad Brasil. Ac fe gofiwch fod na stafell arbennig yn y cerflun, yn yr union fan lle mae calon Iesu, a bod modd i'r sawl sy'n dringo at i fewn i'r cerflun syllu allan drwy galon Iesu at y byd ac at y ddaear ac at y ddinas gerllaw. Gyda'r galon i ni'n cysylltu cariad. Ac wrth i ni feddwl am weinidogaeth Iesu ar y ddaear hon, ni allwn ni on cael ein llenwi a rhyfeddod wrth sylweddoli mawredd i gariad a'i ras.
Y galon yw ffynhonnell cariad. Y galon yw tarddle cariad. Mae unrhyw beth sy'n dod o'r galon, neu sydd yn treiddio i'r galon, yn rhywbeth ac i ddlystu'r twfn ac arwyddocaol iawn i ni. Nawr, dyw popeth a glywn ac y welwn ni ddim yn cyffwrdd â'n calonnau. Ac yn sicr nid yw popeth a ddywedwn ni ac a wnewn ni yn dod o'r galon chwaith. Y galon yw ei steddle'r emosiynau, ac o'r galon y tardd cariad. Ar ddechrau'r 9fed bennod o Efengyl Mathew, mae gyda ni ddatguddiad rhyfeddol o'r hyn a sgogodd gweinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist. Daeth Iesu a chai ac i estyn allan at bawb yn y gymdeithas, hyd yn oed y bobl hynny oedd yn cael ei ystyried fel rhai a gollodd y ffordd yn llwyr. Ond mi roedd gan Iesu Grist galon gwaredwr, calon achubwr, ac oherwydd bod ganddo galon fel na, fe welodd Iesu'n dda i estyn allan at yr rheini nad oedd yn deilwng o'i sylw a'i dosturi mewn gwirionedd. A mae e'n dal i wneud yr un peth heddi. Mae e'n ein gwahodd ninne, chi a fi, i ymuno ag ei gyrraedd ein byd ni gyda newyddion da ar Efengyl. Gadewch i ni jyst atgoffa'n hunain unwaith eto o'r hanes yn Efengyl Mathew. Oedd Iesu'n mynd o amgylch ar holl drefi a'r pentrefi gan ddysgu yn ei synagogau hw, a phrygethu Efengyl y deyrnas, ac i achau pob afiechyd a phob llesgedd. Ond pan welodd ef y tyrfaoedd tosturiodd wrthynt, am ei bod nhw'n flinderus a diamadferth fel defaid heb fugail. Yna meddai wrth i ddisgyblion, yma'r cynheuaf yn fawr, ond y gweithwyr yn bryn. Deisyfwch felly ar arglwydd y cynheuaf anfon gweithwyr i'w gynheuaf. Mae Crist yn estyn allan heddi ac yn ein gwahodd ninne i ymuno ag e. Ond mwyn i ni fedru ymuno ag e, mae angen i ni nid yn unig i deimlo'r hyn a deimlodd Iesu, ond mae angen i ni hefyd i weld yr hyn a welodd Iesu. Nawr, wi am i chi ddod gyda fi i Sbaen heddi, o Brasil i Sbaen, i weld cerflun arall o Iesu sy'n tra wahanol i'r un ym Brasil. Cynlluniwyd a chodwyd y cerflun hwn yn y flwyddyn 1931 gan y cynllunydd Victorio Macho, ac enw'r cerflun yw Crist neu Christ del Otero. Mae e'n gerflun bach yn spooky a dweud y gwir, wy'n credu, yn sefyll yn o'r graig o'r enw'r nol, ac felly mae'r cerflun hwn yn cael ei alw'n Grist ar y nol. Ac i chi a fi unwaith yn dilyn clwb rygbi Castell Nedd, nid yr un nol yw'r hwn, a'r cair nol, lle roedd y bechgyn yn chwarae slawer dydd. Na, mae'r cerflun hwn wedi'i leoli ymhell iawn o Gastell Nedd, uwch ben Palencia yng ngogledd Sbaen. Mae gwyneb Iesu yn denau iawn yn dywe, ac yn edrych ar hyn a fydden ni'n ei alw'n Saesneg yn gont. Ac os sylwch chi'n ofalus, fe welwch chi bod ei lygaidau yn wag. Nawr, y cynllun gwreiddiol oedd i osod marmor ac eifori fel llygaid iddo fe. Ond fe rhedon nhw mas o arian, ac felly fe adawyd Iesu heb lygaid. Ac mae meddwl am Grist heb lygaid yn syniad sy'n wrthyn i ni. Mi roedd gan Iesu lygaid, a thrwy'r llygaid hynny, fe welodd llawer mwy nac i ni'n gweld gyda'n llyged ni heddi. Beth welodd Iesu? Wel, oedd e'n mynd o amgylch y wlad yn pregethu ac yn dysgu yn doedd e. Ond pan welodd y tyrfaoedd, medde'r hanes, tosturiodd wrthynt. Beth welodd Iesu? Wel, gweld y tyrfaoedd nath Iesu. Ond ai'r tyrfaoedd yn unig a welodd Iesu? Ond nid y gwirionedd yw i fod e wedi gweld llawer mwy na'r tyrfaoedd yn unig. Yr hyn a welodd e mewn gwirionedd oedd angen y tyrfaoedd. A wi yn credu falle fod yna dyrfaoedd tebyg yn y byd hwn heddi. Mae yna biliynau o bobl yn byw yn ein byd ni heddi. Tyrfaoedd a thyrfaoedd, a nifer ohonyn nhw ar goll yn gyfan gwbl. Mae Iesu yn eu cymharu nhw a defaid heb fugail, hynny yw neb i'w harwen nhw, dim cyfeiriad yn eu bywydau nhw, wedi colli ffordd yn llwyr.
Ac o weld y terfaoedd, fe welodd Iesu I cyflwr colledig. A fi yn credu bod yna filiynau bobl ar goll yn ein byd ni heddi. A hynny yn un reswm am bod y sawl oedd wedi addo eu harwen nhw wedi cam arwen nhw. A ddiwydion arweinwyr wedi torri. Llwybr I harweiniad wedi arwen at gymlethdod ac anobaith. Yr addewid o fywyd gwell wedi difetha gan ryfel a thrais a chan ddeledion ac anghyfiawndere. Arweinwyr sydd wedi ychwanegu gofid yn lle cario gofid eraill. Wedi ychwanegu at bwysau beichiau'r bobl yn lle ysgafnhau beichiau nhw. Ac o ganlyniad, maen nhw wedi cael eu gadael yn ddiawbaith ac yn amddifad. A welwn ni'r terfaoedd hyn heddi tybed. A welwn ni'r hyn a welodd Iesu. Ac os y'n ni'n gweld nhw gwbl, os gyda ni'n galon sy'n teimlo drosyn nhw. A dyn ni yn rhai sydd yn dangos tosturi tuag at eraill. Ein hangen mawr ni yw gweld I hangen mawr nhw. Fe welodd Iesu angen y terfaoedd ac fe dosturiodd wrthynt. Roedd gweld y bobl yn ei hangen yn ddigon I wysgwyd byw. Wy'n credu taw un o ddarnau neu ddarluniau hyfrytaf y Testament Newydd yw'r darlun o'r mab y fradlon neu'r mab colledig yn dychwelyd adref at I dad. Yn cerdded tu a thre gyda'i ben yn isel mewn cywilydd. A dyma'r tad yn gweld I fab yn agosau, y mab a wariodd I arian I etifedd I gyd. Y mab a fi'n cymysgu gyda'r siort rong. Y mab a fethodd yn driennu sy'n I ymdrechion. Ond dyma'r tad yn edrych heibio I fethiannau pechadurus I fab ac yn rhithro nerth I drad ato ac yn ei gofleidio. I ni'n gyfarwydd ar hanes ac yn gyfeirio at yr hanes fel dameg y mab colledig neu dameg y mab y fradlon. Ond fe ddyle'r ddameg gael ei alw'n ddameg y tad tosturiol mewn gwirionedd fi'n credu. Achos y weithred dosturiol honno, gweithred dosturiol y tad yw neges y ddameg hon. Ac mewn hanesu'n bach arall a gofnodir yn Efengil Ioan, I ni'n clywed am sgwrs rhwng Iesu a'i ddisgyblion ar ôl iddo siarad ar wraig o Samaria ger y ffynnon. Ond nid fyddwch chi'n dweud, meddai Iesu, 4 mis eto ac yna daw'r cynheuaf. Ond dyma fi'n dweud wrthych, meddai'r wraig, codwch eich llygaid ac edrychwch ar y meisydd, oherwydd y maent yn wyn yn barod i'w cyneuafu. Ond roedd y disgyblion wedi methu gweld y gynheuaf o'i hamgylch nhw, wedi methu gweld y ceien barod. Ble chi wedi bod, beth ych chi'n gallu gweld, meddai? Tybed adi ni yn gweld y potensial sydd o'n hamgylch ni heddi. Gweitha'r modd I ni'n hoffi sôn cymaint fod pethau mynd ar ei gwath, fel ein bod ni'n ddall i'r posibiliadau a'r potensial mawr sydd ar ein byd ni. Mae Iesu yn yr hanes hwn yn Efengil Ioan yn dweud wrth I ddisgyblion I godi golygon oddi wrth I cyfyngiadau personol. Beth yw'r pethau sydd yn ein cyfyngu ni heddi tybed, ac yn ein rhwystro ni rhag cyrraedd y byd mwyn Iesu? Dyw ni rai da iawn yn ei esgusodion yn dyn ni, mae'n rhy o'r, neu mae'n rhy gynnes, neu mae'n rhy gynnar, neu mae'n rhy hwyr. I ni'n rhy hen, neu ni ddim yn rhy eiddfed. Mae'n yn rhyfeddu I bod yn ôl rhai. Maen nhw'n neill yn rhy ifanc, neu bod nhw'n rhy hen I wneud rhywbeth dros ddiw. Ond dyn iechyd ni yn ein rhwystro ni. Pringder cymwysteriad ysgol. Diffyg cyfoeth neu diffyg statws yn y gymdeithas. Mae Iesu yn ein galw ni I godi uwch law a pethau hynny. Ac I edrych o'n hamgylch ni. I ni heddi yn genhedlaeth o bobl sydd yn dieddol o edrych lawr drwy'r amser. Yn bennaf oherwydd ein bod ni'n styc i'n sgriniau. Wy'n cofio mynd ar deithiau pan oedd y plant yn iau gyda ni, ac o'n i'n trio mynd yn oer i'w lefydd diddorol, ynddo fe? Mwyn iddyn nhw'n nid yn unig fwynhau, ond hefyd I ddysgu rhywbeth bach newydd a chael ambell I brofiad newydd.
Ond tra mod i'n pwyntio allan rhyw bethau ddiddordeb ar y ffordd, fydde'r ddwy ohonyn nhw, y ddau bar o lygaid yng nghefn y car fel hyn drwy'r amser. A fydden ni'n cyhoeddi o bryd i'w gilydd ar hyd y daith, codwch eich llyged, codwch eich golygon, codwch eich llyged o'r sgrins yna, ac edrychwch mas drwy'r ffenest am unwaith. Codwch eich pen, ac edrychwch ar yr olygfa o'ch amgylch chi. Chi'n credu falle bod Iesu'n dweud yr un peth wrtho ni heddi? Codwch eich llyged. Nid yn gymaint o'ch sgriniau, ond o bopeth arall sydd yn denu'ch sylw yn eich byd bach hunanol a phersonol ni chi'ch hunan. Dyna'r her i ni heddi'n dyfe. Dyna'r dasg sydd yn ein wynebu ni fel pobl fyw. Mae Iesu'n ein rhybuddio ni hefyd bod angen cyflawni'r tasg heddi nawr. I ni'n cael ein hatgoffa ganddo fod na ryw urgency i'r dasg. Efengyl tangnefedd o'r hed dros y byd, nid cer bod pam dy ti amser, nid cer pam mae'n gyfleus dy ti, nid cer yn dy bwysau dy hunan, rhed dros y byd. Mae'n urgency yna. A dyled y bobloedd eithlewyr chi gyd. Her yr eglwys heddi yw codi'n golygon ac edrych o'n hamgylch ni i weld pa botensial sydd yno. Gweld yr hyn mae Iesu'n ei weld. Ie, godi doced y cerflun o Grist ar ben y bryn yng ngogledd Sbaen, treni mawr na rhoddwyd llygaid i Iesu Grist. Ond cawn ni heddi'r fraint o fod yn lygaid i Iesu yn yr oes hon. Ond mwyn gwneud hynny, rhaid i ni godi ein llygaid ac edrych o'n hamgylch. Mwyn i enw. Amen. Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dam dy dangau loes pryd hyn rwyfan dibrisio'r byd a'r holl o gonian syanddo i gyd. Nad i'm ymddiried tra bwyf byw, ond yn dy angau difyniw, dy boenau di a farol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Lle'r ydwydd ar brynhawn, rasus a'i disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn prynu'r bwrdd giliedig ddyn. Llawenydd dan y loes, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen, dan goron ddraen. Berth a fer dy glod, bob eilyn sydd o dan y rôl, ac wrth fyfyrio a dy waed, fe gwymp bob delw dan fy nraed.
Mae yna groeso i bawb sy'n caru'r arglwydd Iesu i ymuno ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwyn hwn yn awr. Gadewch i ni wrando ar ddarlleniad o'r unfed bennod ar 10 o lythyr cynta'r apostol Paul at y Corinthied. Oherwydd fe dderbynnu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y bradychoed ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe torodd y dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch, gwnewch hyn cof amdana i. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gewch hyn bob tro rafwch efer cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Edrych arno ni nawr o ddiw, wrth i ni gyfarfod o amgylch dy fwrdd di. Ac wrth i ni wneud hynny arglwydd i ni'n cofio nad ein bwrdd ni ydy hwn yn dy fwrdd di. Bwrdd y dylen ni nesau ato nos dyngedig. Bwrdd i gofio am aberth dy fab droso ni. Mae'n naturiol felly arglwydd ein bod ni'n cyfeirio'n meddyliau a'n calonau tuag at Galfaria yn ystod y munudau dwys hyn yn awr. Ac yn ni'n diolch i ti am gymorth y bara a'r gwyn hwn, yr elfennau naturiol hyn, sydd i'n ffydd ni yn arwyddion gweladwy o gorff Iesu a ddryllliw drosom ar y groes, ac o waed Iesu yr hedodd yn ein mwyn. I ni'n diolch i ti arglwydd am fywyd Iesu. I ni'n diolch yn arbennig am i weinidogaeth ar y ddeiar hon. Am iddo weld yr angen oedd o'i amgylch e. A chwrdd yr angen hwnnw mewn amrywiol ffyrdd. A dyna'r her i ni fel eglwys heddi arglwydd. Codi'n golygon, edrych o'n hamgylch, a gweld fel y gwelodd Iesu. Ond ni'n diolch hefyd arglwydd am i farw y berthol droson ni ar Galfaria. Ac ni'n cofio heddi am y ring a'r boen a'r bicell fain a'r goron ddrain. Ond ni'n diolch hefyd arglwydd nad y groes oedd diwedd y stori, ond y bedd gwag. Diolch i ti am ei atgyfodiad ac am ei fuddugoliaethus ar angau ar bedd. Diolch arglwydd mae bobl sy'n perthyn i gymdeithas fuddugoliaethus ydy ni. Ac atgoffa ni o hynny arglwydd pan ni'n teimlo bod y gwaith yn ein llethu ni, rho'r hyder i ni, bywioga ni o dad, rho'r egni a rho'r nerthu ni, i fwrw ymlaen yn gwaith gyda'n ffydd a'n gobaith yn Iesu, gwaredwr y byd. Bendithio ar wledd hon sydd ger yn bron i nawr o dad. Ac wrth i ni gyfarfod ar ein heilwydydd wahanol. Ni'n cofio am bawb sydd yn gaeth i'w heilwydydd ar hyn o bryd. Pawb sydd yn gaeth i gartrefus preswyl, yn gaeth i ysbytau ac yn gaeth i ofidiau a phroblemau eraill hefyd. Bydd yn agos at y blant ym mhob man o dad. Cofleidia nhw a threichiau sanctaidd. A defnyddia ni i fod yn gyfryngau dy gysur ath dangnefedd di. Clyw ein gweddi felly arglwydd a maddau ni bo bai a phechod yn derbyn. Gofan nhw'n hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. A'n dysgodd ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi ar denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara baenyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiw ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Can i seiddo tir deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Yr arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef a gymrodd fara. Ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd o dywedodd, hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri er eich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch, gwnewch hyn cof amdana i. Yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, yfwn bawb o hwn. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta o'r bara hwn, ac yn yfed o'r cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithi glod? Dyma gariad, na dan angof, tra bo nefoedd wen yn bod. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr Oedfa heddi, a diolch arbennig i Angharad am ddarllen. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen. Iesu yn braf,